Vous entendrez aujourd'hui Horace, tragédie de Pierre Corneille, donnée dans le cadre du Festival National Corneille au Théâtre des Tuileries Courvaudon de Barentin par la compagnie Jacqueline Morane, avec la distribution suivante. Le vieil Horace, Jean Marchat, sociétaire de la Comédie Française. Horace, Paul-Émile Débert, sociétaire de la Comédie Française. Curias, Paul Écoffard. Valère, Michel Herbeau. Tulle, Jacques Danoville. Flavian, Daniel Girard. Procule, Jacques Maire. Camille, Jacqueline Morane. Sabine, Hélène Sauvanex. Julie, Dominique Dangon. Mise en scène de Jean Serge. Approuvez ma faiblesse et souffrez ma douleur, elle n'est que trop juste en un si grand malheur. Si près de voir sur soi fondre de tels orages l'ébranlement sied bien au plus ferme courage, et l'esprit le plus mâle et le moins abattu ne saurait sans désordre exercer sa vertu. Quoique le mien s'étonne à ces rudes alarmes, le trouble de mon cœur ne peut rien sur mes larmes. Et parmi les soupirs qu'il pousse vers les cieux, ma constance, du moins, règne encore sur mes yeux. Quand on arrête là les déplaisirs d'une âme, si l'on fait moins qu'un homme, on fait plus qu'une femme. Commander à ses pleurs en cette extrémité, c'est montrer pour le sexe assez de fermeté. C'en est peut-être assez pour une âme commune qui du moindre péril se fait une infortune. Mais de cette faiblesse, un grand cœur est honteux. Il ose espérer tout dans un succès douteux. Les deux camps sont rangés au pied de nos murailles, mais Rome ignore encore comment perdre des batailles. Loin de trembler pour elle, il lui faut applaudir. Puisqu'elle va combattre, elle va s'agrandir. Bannissez, bannissez une frayeur si vaine, et concevez des vœux dignes d'une romaine. Je suis romaine, hélas, puisqu'Horace est romain. J'en ai reçu le titre en recevant sa main. Mais ce ne me tiendrait en esclave enchaîné s'il m'empêchait de voir en quel lieu je suis née. Albe, où j'ai commencé de respirer le jour. Albe, mon cher pays, et mon premier amour, lorsqu'entre nous et toi je vois la guerre ouverte, je crains notre victoire autant que notre perte. Rome, si tu te plains que c'est là te trahir, fais-toi des ennemis que je puisse haïr. Quand je vois de tes murs leur armée, la nôtre, mes trois frères dans l'une et mon mari dans l'autre, puis-je former des vœux sans impiété, importuner le ciel pour ta félicité? Je sais que ton état encore en sa naissance ne saurait sans la guerre affermir sa puissance. Je sais qu'il doit s'accroître et que tes grands destins ne le borneront pas chez les peuples latins, que les dieux t'ont promis l'empire de la terre et que tu n'en peux voir l'effet que par la guerre. Bien loin de m'opposer à cette noble ardeur qui suit l'arrêt des dieux et court à ta grandeur, je voudrais déjà voir tes troupes couronnées d'un pas victorieux franchir les Pyrénées. Va jusqu'en Orient, pousser tes bataillons. Va sur les bords du Rhin, planter tes pavillons, fais trembler sous tes pas les colonnes d'Hercule, mais respecte une ville à qui tu dois Romule. Ingrate, souviens-toi que du sang de tes rois tu tiens ton nom, tes murs et tes premières lois. Albe est ton origine! Arrête et considère que tu portes le fer dans le sein de ta mère. Tourne ailleurs les efforts de tes bras triomphants. Sa joie éclatera dans l'heure de ses enfants. Et se laissant ravir à l'amour maternel, ses vœux seront pour toi, si tu n'es plus contre elle. Ce discours me surprend. Vu que depuis le temps qu'on a contre son peuple armé nos combattants, je vous ai vu pour elle autant d'indifférence que si d'un sang romain vous aviez pris naissance. J'admirais la vertu qui réduisait en vous vos plus chers intérêts à ceux de votre époux, et je vous consolais au milieu de vos plaintes, comme si notre Rome eût fait toutes vos craintes. Tant qu'on ne s'est choqué qu'en de légers combats trop faibles pour jeter un des partis à bas, tant qu'un espoir de paix a pu flatter ma peine, oui, j'ai fait vanité d'être toute romaine. Si j'ai vu Rome heureuse avec quelques regrets, soudain j'ai condamné ce mouvement secret. Et si j'ai ressenti dans ses destins contraires quelques malignes joies en faveur de mes frères, soudain
Pour l'étouffer, rappelant ma raison, j'ai pleuré quand la gloire entrait dans leur maison. Mais aujourd'hui qu'il faut que l'une ou l'autre tombe, qu'Albe devienne esclave, ou que Rome succombe, et qu'après la bataille il ne demeure plus ni d'obstacle au vainqueur, ni d'espoir au vaincu, j'aurais pour mon pays une cruelle haine si je pouvais encore être toute romaine. Et si je demandais votre triomphe, ô Dieu, au prix de tant de sang qui m'est si précieux, je m'attache un peu moins aux intérêts d'un homme. Je ne suis pas pour Albe et ne suis plus pour Rome. Je crains pour l'une et l'autre en ce dernier effort. Et serai du parti qu'affligera le sort. Égal à tous les deux jusque à la victoire, je prendrai part aux maux sans en prendre à la gloire. Et je garde, au milieu de tant d'âpres rigueurs, mes larmes aux vaincus et ma haine aux vainqueurs. Qu'on voit naître souvent de pareils traverses en des esprits divers, des passions diverses, et qu'à nos yeux Camille agit bien autrement. Son frère est votre époux, le vôtre est son amant. Mais elle voit d'un œil bien différent du vôtre son sang dans une armée et son amour dans l'autre. Lorsque vous conserviez un esprit tout romain, le sien irrésolu, le sien tout incertain, de la moindre mêlée appréhendait l'orage, de tous les deux partis détestait l'avantage, au malheur des vaincus donnait toujours ses pleurs et nourrissait ainsi d'éternelles douleurs. Mais hier, quand elle sut qu'on avait pris journée et qu'enfin la bataille allait être donnée, une soudaine joie éclatant sur son front. Oh, que je crains, Julie, un changement si prompt. Hier, en sa belle humeur, elle entretint Valère pour ce rival. Sans doute, elle quitte mon frère. Son esprit, ébranlé par les objets présents, ne trouve point d'absent aimable après 2 ans. Mais excusez l'ardeur d'un amour fraternel. Le soin que j'ai de lui me fait craindre tout d'elle. Je forme des soupçons d'un trop léger sujet. Près d'un jour si funeste, on change peu d'objets. Les âmes rarement sont de nouveau blessées. Dans un si grand trouble, on a d'autres pensées. Mais on n'a pas aussi de si doux entretiens ni de contentements qui soient pareils aux siens. Les causes, comme à vous, m'en semblent fort obscures. Je ne me satisfais d'aucune conjecture. C'est assez de constance en un si grand danger que de le voir, l'attendre et ne point s'affliger. Mais certes, c'en est trop d'aller jusqu'à la joie. Voyez qu'un bon génie à propos nous l'envoie. Essayez sur ce point la faire parler. Elle vous aime assez pour ne vous rien seuler. Je vous laisse. Ma sœur, entretenez Julie. J'ai honte de montrer tant de mélancolie et mon cœur accablé de 1000 déplaisirs cherche la solitude à cacher ses soupirs. Elle a tort de vouloir que je vous entretienne. Croit-elle ma douleur moins vive que la sienne? Et que plus insensible à de si grands malheurs, à mes tristes discours, je mêle moins de pleurs? De pareilles frayeurs, mon âme est alarmée. Comme elle, je perdrai dans l'une et l'autre armée. Je verrai mon amant, mon plus unique bien, mourir pour son pays ou détruire le mien. Et cet objet d'amour devenir pour ma peine digne de mes soupirs ou digne de ma haine. Hélas! Elle est pourtant plus à plaindre que vous. On peut changer d'amant, mais non changer d'époux. Oubliez Curias et recevez Valère. Vous ne tremblerez plus pour le parti contraire. Vous serez toute nôtre et votre esprit remis n'aura plus rien à perdre au camp des ennemis. Donnez-moi des conseils qui soient plus légitimes et plaignez mes malheurs sans m'ordonner des crimes. Quoiqu'à peine à mes maux je puisse résister, j'aime mieux les souffrir que de les mériter. Quoi, vous appelez crime un change raisonnable? Quoi, le manque de foi vous semble pardonnable? Envers un ennemi, qui peut nous obliger? D'un serment solennel, qui peut nous dégager? Vous déguisez en vain une chose trop claire. Je vous vis encore hier entretenir Valère. Et l'accueil gracieux qu'il recevait de vous lui permet de nourrir un espoir assez doux.
Si je l'entretins hier et lui fit bon visage, n'en imaginez rien qu'à son désavantage. De mon contentement, un autre était l'objet. Mais pour sortir d'erreur, sachez-en le sujet. Je garde à Curias une amitié trop pure pour souffrir plus longtemps qu'on m'estime parjure. Il vous souvient qu'à peine on voyait de sa sœur par un heureux hymen mon frère possesseur, quand pour comble de joie il obtint de mon père que de ses chastes feux je serais le salaire. Ce jour nous fut propice et funeste à la fois. Unissant nos maisons, il désunit nos rois. Un même instant conclut notre hymen et la guerre. Fit naître notre espoir et le jeta par terre, nous ôta tout, sitôt qu'il nous eut tout promis. Et nous faisant amants, il nous fit ennemis. Combien nos déplaisirs parurent l'or extrême, combien contre le ciel il vomit de blasphème, et combien de ruisseaux coulèrent de mes yeux, je ne vous le dis point, vous vîtes nos adieux. Vous avez vu depuis les troubles de mon âme, vous savez pour la paix, quel vœu a fait ma flamme, et quel pleur j'ai versé à chaque événement, tantôt pour mon pays, tantôt pour mon amant. Enfin, mon désespoir, parmi ces longs obstacles, m'a fait avoir recours à la voix des oracles. Écoutez, si celui qui me fut hier rendu eut droit de rassurer mon esprit éperdu, ce grec si renommé, qui depuis tant d'années, au pied de l'Aventin, prédit nos destinées, lui qu'Apollon jamais n'a fait parler à faux, me promit par ses vers la fin de mes travaux. Albe et Rome, demain prendront une autre face. Tes vœux sont exaucés, elles auront la paix, et tu seras unie avec ton Curias, sans qu'aucun mauvais sort t'en sépare jamais. Je pris sur cet oracle une entière assurance, et comme le succès passait mon espérance, j'abandonnais mon âme à des ravissements qui passaient les transports des plus heureux amants. Jugé de leur excès, je rencontrai Valère, et contre sa coutume, il ne put me déplaire. Il me parla d'amour sans me causer d'ennui. Je ne m'aperçus pas que je parlais à lui. Je ne lui pus montrer de mépris ni de glace. Tout ce que je voyais me semblait curias. Tout ce qu'on me disait me parlait de ses feux. Tout ce que je disais l'assurait de mes vœux. Le combat général aujourd'hui se hasarde, j'en suis hier la nouvelle et je n'y pris pas garde. Mon esprit rejetait ces funestes objets, charmé des doux pensées d'hymen et de la paix. La nuit a dissipé des erreurs si charmantes. Mille songes affreux, mille images sanglantes. Ou plutôt mille amas de carnage et d'horreur m'ont arraché ma joie et rendu ma terreur. J'ai vu du sang, des morts, et n'ai rien vu de suite. Un spectre en paraissant prenait soudain la fuite, ils s'effaçaient l'un l'autre, et chaque illusion redoublait mon effroi par sa confusion. C'est en contraire sens qu'un songe s'interprète. Je le dois croire ainsi, puisque je le souhaite. Mais je me trouve enfin, malgré tous mes souhaits, au jour d'une bataille et non pas d'une paix. Par là finit la guerre et la paix lui succède. Il n'y aura jamais le mal s'il y faut ce remède. Soit que Rome y succombe, qu'Albe ait le dessous, cher amant, n'attends plus d'être un jour mon époux. Jamais, jamais ce nom ne sera pour un homme qui soit ou le vainqueur ou l'esclave de Rome. Mais quel objet nouveau se présente en ces lieux? Est-ce toi, Curias? En croirais-je mes yeux? N'en doutez point, Camille. Et revoyez un homme qui n'est ni le vainqueur ni l'esclave de Rome. Cessez d'appréhender de voir rougir mes mains du poids honteux des fers ou du sang des Romains. J'ai cru que vous aimiez assez Rome et la gloire pour mépriser ma chaîne et haïr ma victoire. Et comme également dans cette extrémité, je craignais la victoire et la captivité. Curias, il suffit, je devine le reste. Tu fis une bataille à tes vœux si funestes, et ton cœur tout à moi pour ne me perdre pas les robes à ton pays, le secours de ton bras. Qu'un autre considère ici ta renommée et te blâme s'il veut de m'avoir trop aimé. Ce n'est point ta Camille à t'en mésestimer. Plus ton amour paraît, plus elle doit t'aimer. Et si tu dois beaucoup aux lieux qui t'ont vu naître, plus tu quittes pour moi, plus tu le fais paraître. Mais
As-tu vu mon père? Et peut-il endurer qu'ainsi dans sa maison tu t'oses retirer? Ne préfère-t-il point l'État, sa famille? Ne regarde-t-il point Rome plus que sa fille? Enfin, notre bonheur est-il bien affermi? T'a-t-il vu comme gendre ou bien comme ennemi? Il m'a vu comme gendre, avec une tendresse qui témoignait assez d'une entière allégresse. Mais il ne m'a point vu par une trahison indigne de l'honneur d'entrer dans sa maison. Je n'abandonne point l'intérêt de ma ville. J'aime encore mon honneur en adorant Camille. Tant qu'a duré la guerre, on m'a vu constamment, aussi bon citoyen que véritable amant. D'Albe, avec mon amour, j'accordais la querelle. Je soupirais pour vous en combattant pour elle. Et s'il fallait encore que l'on m'en vînt au cou, je combattrais pour elle en soupirant pour vous. Oui, malgré les désirs de mon âme charmée, si la guerre durait, je serais dans l'armée. C'est la paix qui chez vous me donne un libre accès, la paix à qui nos feux doivent ce beau succès. La paix est le moyen de croire un tel miracle. Camille, pour le moins croyez en votre oracle. Et sachons pleinement par quels heureux effets l'heure d'une bataille a produit cette paix. L'aurait-on jamais cru? Déjà, les deux armées, d'une égale chaleur au combat animé, se menaçaient des yeux. Et marchant fièrement, n'attendaient pour donner que le commandement, quand notre dictateur devant les rangs s'avance. Demande à votre prince un moment de silence, et l'ayant obtenu, « Que faisons-nous, Romains ? » dit-il. « Et quel démon nous fait venir aux mains ? Souffrons que la raison éclaire enfin nos âmes. Nous sommes vos voisins, nos filles sont vos femmes. Et l'hymen nous a joint par tant et tant de nœuds qu'il est peu de vos fils qui ne soient vos neveux. Nous ne sommes qu'un sang et qu'un peuple en deux villes. Pourquoi nous déchirer par des guerres civiles où la mort des vaincus affaiblit le vainqueur et le plus beau triomphe est arrosé de pleurs ? Nos ennemis communs attendent avec joie quand des parties défaits leur donnent l'autre en proie. Lassés, demi-rompus, vainqueurs, mais pour tout fruit dénué d'un secours par lui-même détruit. Ils ont assez longtemps joui de nos divorces. Contre eux, dorénavant, joignons toutes nos forces et noyons dans l'oubli ces petits différends qui de si bons guerriers font de mauvais parents. Que si l'ambition de commander aux autres fait marcher aujourd'hui vos troupes et les nôtres, pourvu qu'à moins de sang nous voulions l'apaiser, elle nous unira loin de nous diviser. Nommons des combattants pour la cause commune. Que chaque peuple au sien attache sa fortune, et suivant ce que d'eux ordonnera le sort, que le faible parti prenne loi du plus fort. Mais sans indignité pour des guerriers si braves, qu'ils deviennent sujets, sans devenir esclaves, sans honte, sans tribu, et sans autre rigueur que de suivre en tout lieu les drapeaux du vainqueur. Ainsi nos deux États ne feront qu'un empire. Il semble qu'à ces mots, notre discorde expire. Chacun, jetant les yeux dans un rang ennemi, reconnaît un cousin, un beau-frère, un ami. Ils s'étonnent comment leurs mains de sang avides volaient sans y penser à tant de parricides et font paraître un front couvert tout à la fois d'horreur pour la bataille et d'ardeur pour ce choix. Enfin, l'offre s'accepte et la paix désirée sous ces conditions est aussitôt jurée. Trois combattront pour tous. Mais pour les mieux choisir, nos chefs ont voulu prendre un peu plus de loisir. Le vôtre est au Sénat, le nôtre dans sa tente. Oh Dieu, que ce discours rend mon âme contente! Dans 2 heures au plus, par un commun accord, le sort de nos guerriers réglera notre sort. Cependant, tout est libre, attendant qu'on les nomme. Rome est dans notre camp et notre camp dans Rome. D'un et d'autre côté, l'accès étant permis, chacun va renouer avec ses vieux amis. Pour moi, ma passion m'a fait suivre vos frères. Et mes désirs ont eu des succès si prospères que l'auteur de vos jours m'a promis à demain le bonheur sans pareil de vous donner la main. Vous ne deviendrez pas rebelle à sa puissance. Le devoir d'une fille est dans l'obéissance. Venez donc recevoir ce doux commandement qui doit mettre le comble à mon contentement. Je vais suivre vos pas, mais pour revoir mes frères et savoir d'eux encore la fin de nos misères. Allez! Et cependant, au pied de nos autels, j'irai rendre pour vous grâces aux immortels. Ainsi, Rome n'a point séparé son estime.
et lui crut faire ailleurs un choix illégitime. Cette superbe ville en vos frères et vous trouve les trois guerriers qu'elle préfère à tous, et son illustre ardeur d'oser plus que les autres d'une seule maison brave toutes les nôtres. Nous croirons à l'avoir tout entière en vos mains que hors les fils d'Horace, il n'est point de Romains. Ce choix pouvait combler trois familles de gloire, consacrer hautement leurs noms à la mémoire. Oui, l'honneur que reçoit la vôtre par ce choix en pouvait à bon titre immortaliser toi. Et puisque c'est chez vous que mon heure et ma flamme m'ont fait placer ma sœur et choisir une femme, ce que je vais vous être et ce que je vous suis me font y prendre part autant que je le puis. Mais un autre intérêt tient ma joie en contrainte et parmi ces douceurs mêle beaucoup de crainte. La guerre en tel éclat a mis votre valeur que je tremble pour Albe et prévois son malheur. Puisque vous combattez, sa perte est assurée. En vous faisant nommer, le destin l'a juré. Je vois trop dans ce choix ses funestes effets et me compte déjà pour un de vos sujets. Loin de trembler pour Albe, il vous faut plaindre Rome. Voyons ceux qu'elle oublie et les trois qu'elle nomme. C'est un aveuglement pour elle bien fatal d'avoir tant à choisir et de choisir si mal. Mille de ses enfants beaucoup plus dignes d'elle pouvaient bien mieux que nous soutenir sa querelle. Mais quoique ce combat me promette un cercueil, la gloire de ce choix m'enfle d'un juste orgueil. Mon esprit en conçoit une mâle assurance. J'ose espérer beaucoup de mon peu de vaillance. Et du sort envieux, quels que soient les projets, je ne me compte point pour un de vos sujets. Rome a trop cru de moi, mais mon âme ravie remplira son attente ou quittera la vie. Qui veut mourir ou vaincre est vaincu rarement, ce noble désespoir périt malaisément. Rome, quoi qu'il en soit, ne sera point sujette que mes derniers soupirs n'assurent sa défaite. Hélas, c'est bien ici que je dois être plaint. Ce que veut mon pays, mon amitié le craint. Dures extrémités de voir Albe asservie ou sa victoire au prix d'une si chère vie, et que l'unique bien autant de ses désirs s'achète seulement par vos derniers soupirs. Quel vœu puis-je former et quel bonheur attendre? De tous les deux côtés, j'ai des pleurs à répandre. De tous les deux côtés, mes désirs sont trahis. Quoi, vous me pleureriez mourant pour mon pays? Pour un cœur généreux, ce trépas a des charmes. La gloire qui le suit ne souffre point de larmes, et je le recevrai en bénissant mon sort, si Rome et tout l'État perdaient moins en ma mort. À vos amis pourtant, permettez de le craindre. Dans un si beau trépas, ils sont les seuls à plaindre. La gloire en est pour vous, et la perte pour eux. Il vous fait immortel et les rend malheureux. On perd tout quand on perd un ami si fidèle. Mais Flavien m'apporte ici quelques nouvelles. Albe de trois guerriers, a-t-elle fait le choix? Je viens pour vous l'apprendre. Eh bien, qui sont les trois? Vos deux frères et vous. Qui? Vous et vos deux frères. Mais pourquoi ce front triste et ce regard sévère, ce choix vous déplaît-il? Non, mais il me surprend. Je m'estimais trop peu pour un honneur si grand. Dirais-je au dictateur dont l'ordre ici m'envoie que vous le recevez avec si peu de joie? Ce morne et froid accueil me surprend à mon tour. Dis-lui que l'amitié, l'alliance et l'amour ne pourront empêcher que les trois Curias ne servent leur pays contre les trois Horaces. Contre eux? Ah, c'est beaucoup me dire en peu de mots. Porte-lui ma réponse et nous laisse en repos. Que désormais le ciel, les enfers et la terre unissent leurs fureurs à nous faire la guerre. Que les hommes, les dieux, les démons et le sort préparent contre nous un général effort. Je mets à faire pire en l'état où nous sommes, le sort et les démons et les dieux et les hommes. Ce qu'ils ont de cruel et d'horrible et d'affreux est bien moins que l'honneur qu'on nous fait à tous deux. Le sort qui de l'honneur nous ouvre la barrière offre à notre constance une illustre matière. Il épuise de sa force à former un malheur pour mieux se mesurer avec notre valeur. Et comme il voit en nous des âmes peu communes, hors de l'ordre commun, il nous fait des fortunes. Combattre un ennemi pour le salut de tous et contre un inconnu s'exposer seul au coup d'une simple vertu, c'est l'effet ordinaire. Mille déjà l'ont fait, mille pourraient le faire. Mourir pour le pays est un si digne sort qu'on briguerait en foule une si belle mort. Mais vouloir au public immoler ceux qu'on aime, s'attacher au combat contre un autre soi-même, attaquer un parti qui prend pour défenseur le frère d'une femme et l'amant d'une sœur, et rompant tous ses nœuds, s'armer pour la patrie contre un sang qu'on voudrait racheter de sa vie. Une telle vertu n'appartenait qu'à nous. L'éclat de son grand nom lui fait peu de jaloux,
et peu d'hommes au cœur l'ont assez imprimé pour oser aspirer à tant de renommée. Il est vrai que nos noms ne sauraient plus périr, l'occasion est belle, il nous la faut chérir. Nous serons les miroirs d'une vertu bien rare. Mais votre fermeté tient un peu du barbare. Peu même des grands cœurs tireraient vanité d'aller par ce chemin à l'immortalité. À quelque prix qu'on mette une telle fumée, l'obscurité vaut mieux que tant de renommée. Pour moi, je l'ose dire, et vous l'avez pu voir, je n'ai point consulté pour suivre mon devoir. Notre longue amitié, l'amour, ni l'alliance n'ont pu mettre un moment mon esprit en balance. Et puisque par ce choix, Albe montre en effet qu'elle m'estime autant que Rome vous a fait, je crois faire pour elle autant que vous pour Rome, j'ai le cœur aussi bon. Mais enfin, je suis homme. Je vois que votre honneur demande tout mon sang, que tout le mien consiste à vous percer le flanc. Prêt d'épouser la sœur qu'il faut, tuer le frère, et que pour mon pays j'ai le sort si contraire. Encore qu'à mon devoir je cours sans terreur, mon cœur s'en est farouche et j'en frémis d'horreur, j'ai pitié de moi-même, et jette un œil d'envie sur ceux dont notre guerre a consumé la vie, sans souhait toutefois de pouvoir reculer. Ce triste et fier honneur m'émeut, sans m'ébranler, j'aime ce qu'il me donne, et je plains ce qu'il m'ôte. Et si Rome demande une vertu plus haute, je rends grâce au Dieu de n'être pas romain pour conserver encore quelque chose d'humain. Si vous n'êtes romain, soyez digne de l'être. Et si vous m'égalez, faites le mieux paraître. La solide vertu dont je fais vanité n'admet point de faiblesse avec sa fermeté. Et c'est mal de l'honneur entrer dans la carrière que dès le premier pas regarder en arrière. Notre malheur est grand, il est au plus haut point. Je l'envisage entier, mais je n'en frémis point. Contre qui que ce soit que mon pays m'emploie, j'accepte aveuglément cette gloire avec joie. Celle de recevoir de tels commandements doit étouffer en nous tous autres sentiments qui, près de le servir, considèrent autre chose. À faire ce qu'il doit, lâchement se dispose. Ce droit saint et sacré rompt tout autre lien. Rome a choisi mon bras, je n'examine rien. Avec une allégresse aussi pleine et sincère que j'épousai la sœur, je combattrai le frère. Et pour trancher enfin ces discours superflus, Albe vous a nommé, je ne vous connais plus. Je vous connais encore et c'est ce qui me tue. Mais cette âpre vertu ne m'était pas connue. Comme notre malheur, elle est au plus haut point. Souffrez que je l'admire et ne l'imite point. Non, non, n'embrassez point de vertu par contrainte. Et puisque vous trouvez plus de charme à la plainte, en toute liberté écoutez un bien si doux. Voici venir ma sœur pour se plaindre avec vous. Je vais revoir la vôtre et résoudre son âme à se bien souvenir qu'elle est toujours ma femme. À vous aimer encore si je meurs par vos mains et prendre en son malheur des sentiments romains. Avez-vous su l'état qu'on fait de Curias, ma sœur ? Hélas, mon sort a bien changé de face. Armez-vous de constance et montrez-vous, ma sœur. Et si par mon trépas il retourne vainqueur, ne le recevez point en meurtrier d'un frère, mais en homme d'honneur qui fait ce qu'il doit faire, qui sert bien son pays, et sait montrer à tous par sa haute vertu qu'il est digne de vous. Comme si je vivais, achevez l'Hyménée. Mais si ce fer aussi tranche sa destinée, faites à ma victoire un pareil traitement. Ne me reprochez point la mort de votre amant. Vos larmes vont couler et votre cœur se presse. Consumez avec lui toute cette faiblesse. Querellez ciel et terre et maudissez le sort. Mais après le combat, ne pensez plus aux morts. Je ne vous laisserai qu'un moment avec elle, puis nous irons ensemble où l'honneur nous appelle. Iras-tu, Curias ? Et ce funeste honneur te plaît-il aux dépens de tout notre bonheur ? Hélas, je vois trop bien qu'il faut, quoi que je fasse, mourir ou de douleur ou de la main d'Horace. Je vais comme au supplice à cet illustre emploi, je maudis mille fois l'état qu'on fait de moi, je hais cette valeur qui fait qu'Albe m'estime. Ma flamme au désespoir passe jusque au crime, elle se prend au ciel, elle ose quereller, je vous plains, je me plains, mais il y faut aller. Non, je te connais mieux.
Tu veux que je te prie qu'ainsi mon pouvoir t'excuse à ta patrie. Tu n'es que trop fameux par tes autres exploits, pas reçu par eux tout ce que tu lui dois. Autre n'a mieux que toi soutenu cette guerre, autre de plus de morts n'a couvert notre terre, ton nom ne peut plus croître. Il ne lui manque rien, souffre qu'un autre ici puisse ennoblir le sien. Que je souffre à mes yeux, qu'on saigne une autre tête des lauriers immortels que la gloire m'apprête, ou que tout mon pays reproche à ma vertu qu'il aurait triomphé si j'avais combattu, et que sous mon amour, ma valeur endormie couronne tant d'exploits d'une telle infamie. Non, Albe! Après l'honneur que j'ai reçu de toi, tu ne succomberas ni vaincras que par moi. Tu m'as commis ton sort, je t'en rendrai bon compte, et vivrai sans reproche, ou périrai sans honte. Quoi? Tu ne veux pas voir qu'ainsi tu me trahis? Avant que d'être à vous, je suis à mon pays. Mais te priver pour lui toi-même d'un beau frère, ta sœur de son mari. Telle est notre misère. Le choix d'Albe et de Rome ôte toute douceur au nom jadis si beau de beau frère et de sœur. Tu pourras donc cruel me présenter sa tête et demander sa main. Tu pourras donc cruel me présenter sa tête et demander ma main pour prix de ta conquête. Il n'y faut plus penser. En l'état où je suis, vous aimez sans espoir, c'est tout ce que je puis. Vous en pleurez, Camille. Il faut bien que je pleure. Mon insensible amant ordonne que je meure. Et quand lui-même pour nous allume son flambeau, il l'éteint de sa main pour m'ouvrir le tombeau. Ce cœur impitoyable à ma perte s'obstine et dit qu'il m'aime encore alors qu'il m'assassine. Que les pleurs d'une amante ont de puissants discours et qu'un bel œil est fort avec un tel secours. Que mon cœur s'attendrit à cette triste vue. Ma constance contre elle a regret ses vertus. N'attaquez plus ma gloire avec tant de douleur. Ou laissez-moi sauver ma vertu de vos pleurs. Je sens qu'elle chancelle et défend mal la place. Plus je suis votre amant, moins je suis curiace. Faible d'avoir déjà combattu l'amitié, vaincrait-elle à la fois l'amour et la pitié. Allez, ne m'aimez plus, ne versez plus de larmes, ou j'oppose l'offense à de si fortes armes. Je me défendrai mieux contre votre courroux, et pour le mériter, je n'ai plus Dieu pour vous. Vengez-vous d'un ingrat, punissez un volage. Vous ne vous montrez point sensible à cet outrage. Je n'ai plus Dieu pour vous, vous en avez pour moi. En faut-il encore plus? Je renonce à ma foi. Rigoureuse vertu dont je suis la victime, ne peux-tu résister sans le secours d'un crime? Ne fais point d'autre crime! Et j'atteste les dieux qu'au lieu de t'en haïr, je t'en aimerai mieux. Oui, je te chérirai tout ingrat et perfide. Et cesse d'inspirer au nom de fratricide. Pourquoi suis-je romaine? Où connais-tu Romain? Je te préparerai des lauriers de ma main, je t'encouragerai au lieu de te distraire, et je te traiterai comme j'ai fait mon frère. Hélas, j'étais aveugle en mes voeux aujourd'hui, j'en ai fait contre toi quand j'en ai fait pour lui. Il revient. Quel malheur si l'amour de sa femme ne peut non plus sur lui que le mien sur ton âme. Dieu, Sabine le suit. Pour ébranler mon cœur, est-ce peu de Camille? Y joignez-vous ma sœur, et laissant à ses pleurs vaincre ce grand courage, l'amenez-vous ici chercher même avantage? Non. Non, mon frère. Non. Je ne viens en ce lieu que pour vous embrasser. Et pour vous dire adieu. Votre sang est trop bon, n'en craignez rien de lâche, rien dont la fermeté de ces grands cœurs se fâche. Si ce malheur illustre ébranlait l'un de vous, je le désavouerais pour frère ou pour époux. Pourrais-je toutefois vous faire une prière digne d'un tel époux et digne d'un tel frère? Du saint nœud qui vous joint, je suis le seul lien. Quand je ne serai plus, vous ne vous serez rien. Brisez votre alliance et rompez-en la chaîne. Et puisque votre honneur veut des effets de haine, ajoutez par ma mort le droit de vous haïr, Albe le veut, et Rome, il faut leur obéir. Qu'un de vous deux me tue et que l'autre me venge, alors votre combat n'aura plus rien d'étrange.
Et du moins l'un des deux sera juste agresseur, ou pour venger sa femme, ou pour venger sa sœur. Quoi? Me réservez-vous à voir une victoire, ou pour hôte appareil d'une pompeuse gloire, je verrai le laurier d'un frère ou d'un mari fumer encore d'un sang que j'aurais tant chéri? Pourrais-je entre vous deux régler alors mon âme, satisfaire au devoir et de sœur et de femme, embrasser le vainqueur en pleurant le vaincu? Non! Non, encore un coup. Non, avant ce coup, Sabine aura vécu. Ma mort le préviendra de qui que je l'obtienne. Le refus de vos mains y condamne la mienne. Qu'est-ce donc? Qui vous retient? Allez, cœurs inhumains, j'aurai trop de moyens pour y forcer vos mains. Vous ne les aurez pas au combat occupé, que ce corps au milieu n'arrête vos épées. Et malgré vos refus, il faudra que leur coup se fasse jour ici, pour aller jusqu'à vous. Oh, ma femme. Oh, ma sœur. Courage, ils s'amollissent. Vous poussez des soupirs. Vos visages pâlissent. Quelle peur vous saisit. Sont-ce là ces grands cœurs, ces héros, calme et Rome ont pris pour défenseurs? Que t'ai-je fait, Sabine? Et quelle est mon offense qui t'oblige à chercher une telle vengeance? Que t'as fait, mon honneur? Et par quel droit viens-tu avec toute ta force attaquer ma vertu? Du moins, contente-toi de l'avoir étonné et me laisse achever cette grande journée. Tu me viens de réduire en un étrange point. Aime assez ton mari pour n'en triompher point. Va-t'en et ne rends plus la victoire douteuse. La dispute déjà m'en est assez honteuse. Souffre qu'avec honneur je termine mes jours. Va, cesse de me craindre. On vient ton secours. Qu'est-ce ceci, mes enfants? Écoutez-vous vos flammes et perdez-vous encore le temps avec des femmes. Prêts à verser du sang, regardez-vous des pleurs, fuyez et laissez-les déplorer leur malheur. Leurs plaintes ont pour vous trop d'art et de tendresse. Elles vous feraient part enfin de leur faiblesse. Et ce n'est qu'en fuyant qu'on part de tels coups. N'appréhendez rien d'eux. Ils sont dignes de vous. Malgré tous nos efforts, vous en devez attendre ce que vous souhaitez d'un fils et d'un gendre. Et si notre faiblesse ébranlait leur honneur, nous vous laissons ici pour leur rendre du cœur. Allons, ma sœur, allons. Ne perdons plus de larmes contre tant de vertus, ce sont de faibles armes. Ce n'est qu'au désespoir qu'il nous faut recourir. Tigre, allez combattre. Et nous, allons mourir. Mon père, retenez des femmes qui s'emportent, et de grâce, empêchez surtout qu'elles ne sortent. Leur amour importun viendrait avec éclat par des cris et des pleurs troubler notre combat. Et ce qu'elles nous sont ferait qu'avec justice on nous imputerait ce mauvais artifice. L'honneur d'un si beau choix serait trop acheté si l'on nous soupçonnait de quelque lâcheté. J'en aurai soin. Allez, vos frères vous attendent. Ne songez qu'au devoir que vos pays demandent. Quel adieu vous dirai-je? Et par quel compliment? Oh! N'attendrissez point ici mes sentiments. Pour vous encourager, ma voix manque de termes. Mon cœur ne forme point de pensées assez fermes. Moi-même, en cet adieu, j'ai les larmes aux yeux. Faites votre devoir et laissez faire aux dieux. Prenons parti, mon âme, en de telles disgrâces. Soyons femmes d'Horace, ou sœurs des Curias, cessons de partager nos inutiles soins. Souhaitons quelque chose, et craignons un peu moins. La mort qui les menace est une mort si belle qu'il en faut sans frayeur attendre la nouvelle. N'appelons point alors les destins inhumains, songeons pour quelle cause, et non par quelle main.
Revoyons les vainqueurs sans penser qu'à la gloire que toute leur maison reçoit de leur victoire et sans considérer aux dépens de quel sang leur vertu les élève en cet illustre rang. Faisons nos intérêts de ceux de leur famille. En l'une, je suis femme. En l'autre, je suis fille. Et tiens à toutes deux par de si forts liens qu'on ne peut triompher que par les bras des miens. Fortune, quelques mots que ta rigueur m'envoie, j'ai trouvé les moyens d'en tirer de la joie. Et puis voir aujourd'hui le combat sans terreur, les morts sans désespoir, les vainqueurs sans horreur. Flatteuse illusion, erreur douce et grossière, venez fort de mon âme, impuissante lumière de qui le faux brillant prend droit de m'éblouir, que tu sais peu durer et tôt t'évanouir. Pareil à ces éclairs qui dans le fort des ombres poussent un jour qui fuit et rend les nuits plus sombres, tu n'as frappé mes yeux d'un moment de clarté que pour les abîmer dans plus d'obscurité. Tu charmes trop ma peine et le ciel qui s'en fâche me vend déjà bien cher ce moment de relâche. En est-ce fait, Julie, que m'apportez-vous? Est-ce la mort d'un frère ou celle d'un époux? Quoi? Ce qui s'est passé, vous l'ignorez encore? Vous faut-il étonner de ce que je l'ignore? Et ne savez-vous point que de cette maison, pour Camille et pour moi, l'on fait une prison? Julie, on nous renferme, on a peur de nos larmes. Sans cela, nous serions au milieu de leurs armes, et par les désespoirs d'une chaste amitié, nous aurions des deux qu'en tirer quelque pitié. Il n'était pas besoin d'un si tendre spectacle. Leur vue à leur combat apporte assez d'obstacles. Sitôt qu'ils ont paru prêts à se mesurer, on a dans les deux camps entendu murmurer. Avoir de tels amis, des personnes si proches, venir pour leur patrie aux mortelles approches, l'un s'émeut de pitié, l'autre est saisi d'horreur, l'autre d'un si grand zèle admire la fureur. Telle porte jusqu'aux cieux leur vertu sans égale, et telle l'ose nommer sacrilège et brutale. Ces divers sentiments n'ont pourtant qu'une voix. Tous accusent leur chef, tous détestent leur choix, et ne pouvant souffrir un combat si barbare, on s'écrie, on s'avance, enfin on les sépare. Que je vous dois d'encens, grand Dieu qui m'exaucez? Vous n'êtes pas Sabine encore où vous pensez. Vous pouvez espérer, vous avez moins à craindre, mais il vous reste encore assez de quoi vous plaindre. En vain d'un sort si triste on les veut garantir. Ces cruels généreux n'y peuvent consentir. La gloire de ce choix leur est si précieuse et charme tellement leur âme ambitieuse qu'alors qu'on les déplore, ils s'estiment heureux et prennent pour affront la pitié qu'on a d'eux. Le trouble des deux camps souille leur renommée. Ils combattront plutôt et l'une et l'autre armée et mourront par les mains qui leur font d'autres lois que pas un d'eux renonce aux honneurs d'un tel choix. Quoi ? Dans leur dureté, ces cœurs d'acier s'abstinent. Oui, mais d'autre côté, les deux camps se mutinent. Et leurs cris, des deux parts poussés en même temps, demandent la bataille ou d'autres combattants. La présence des chefs à peine est respectée. Leur pouvoir est douteux, leur voix mal écoutée. Le roi même s'étonne. Et pour dernier effort, puisque chacun, dit-il, s'échauffe en ce discord, consultons des grands dieux la majesté sacrée et voyons si ce change à leur bonté agrée. Quel impie osera se prendre à leur vouloir lorsqu'en un sacrifice ils nous l'auront fait voir? Il se tait et ses mots semblent être des charmes. Même aussi combattants, ils arrachent les armes. Et ce désir d'honneur qui leur ferme les yeux, tout aveugle qu'il est, respecte encore les dieux. Leur plus bouillante ardeur cède à la vie de Tulle. Et soit par déférence ou par un prompt scrupule, dans l'une et l'autre armée on s'en fait une loi, comme si toutes deux le connaissaient pour roi. Le reste s'apprendra par la mort des victimes. Les dieux n'avoueront point un combat plein de crimes. J'en espère beaucoup, puisqu'il est différé, et je commence à voir ce que j'ai désiré. Ma sœur, que je vous dis une bonne nouvelle. Je pense la savoir, s'il faut la nommer telle. On l'a dit à mon père et j'étais avec lui. Je n'en conçois rien qui flatte mon ennui. Ce délai de nos mots rendra leur coup plus rude. Ce n'est qu'un plus long terme à nos inquiétudes. Et tout l'allègement qu'il en faut espérer, c'est de pleurer plus tard ce qu'il faudra pleurer.
Les dieux n'ont pas en vain inspiré ce tumulte. Disons plutôt, ma sœur, qu'en vain on les consulte. Le ciel agit en nous en ces événements et ne les règle pas dessus nos sentiments. Il ne vous a fait peur que pour vous faire grâce. Adieu, je vais savoir comment enfin tout se passe. Modérez vos frayeurs. J'espère à mon retour ne vous entretenir que de propos d'amour et que nous n'emploierons la fin de la journée qu'aux doux préparatifs d'un heureux hyménée. J'ose encore l'espérer. Moi, je n'espère rien. L'effet vous fera voir que nous en jugeons bien. Parmi vos déplaisirs, souffrez que je vous blâme. Je ne puis approuver tant de troubles en votre âme. Que feriez-vous, ma sœur, au point où je me vois, si vous aviez à craindre autant que je le dois, et si vous attendiez de leurs armes fatales des maux pareils aux miens et des pertes égales? Parlez plus sainement de vos maux et des miens. Chacun voit ceux d'autrui d'un autre œil que les siens. Mais à bien regarder ceux où le ciel me plonge, les vôtres, auprès d'eux vous sembleront un songe. La seule mort d'Horace est à craindre pour vous. Des frères ne sont rien à l'égal d'un époux. L'hymen qui nous attache en une autre famille nous détache de celle où l'on a vécu fille. On voit d'un œil divers des nœuds si différents. Et pour suivre un mari, l'on quitte ses parents. Mais si près d'un hymen, l'amant que donne un père nous est moins qu'un époux et non pas moins qu'un frère. Nos sentiments entre eux demeurent suspendus, notre choix impossible et nos vœux confondus. Ainsi, ma sœur, du moins, vous avez dans vos plaintes où porter vos souhaits et terminer vos craintes. Mais si le ciel s'obstine à nous persécuter, pour moi, j'ai tout à craindre et rien à souhaiter. Quand il faut que l'un meure et par les mains de l'autre, c'est un raisonnement bien mauvais que le vôtre. Quoi que ce soit, ma sœur, des nœuds bien différents, c'est sans les oublier qu'on quitte ses parents. L'hymen n'efface point ses profonds caractères pour aimer un mari. L'on ne hait pas ses frères. Mais l'amant qui vous charme et pour qui vous brûlez ne vous est après tout que ce que vous voulez. Une mauvaise humeur, un peu de jalousie en fait assez souvent passer la fantaisie. Ce que peut le caprice, osez-le par raison. Et laissez votre sang hors de comparaison. C'est crime qu'opposer des liens volontaires à ceux que la naissance a rendus nécessaires. Si dont le ciel s'obstine à nous persécuter, seul, j'ai tout à craindre et rien à souhaiter. Mais pour vous, le devoir vous donne dans vos plaintes où portez vos souhaits et terminez vos craintes. Je le vois bien, ma sœur. Vous n'aimâtes jamais. Vous ne connaissez point ni l'amour, ni ses traits. On peut lui résister quand il commence à naître, mais non pas le bannir quand il s'est rendu maître, et que l'aveu d'un père engageant notre foi a fait de ce tyran un légitime roi. Il entre avec douceur, mais il règne par force. Et quand l'âme, une fois a goûté son amorce, vouloir ne plus aimer, c'est ce qu'elle ne peut, puisqu'elle ne peut plus vouloir que ce qu'il veut. Ces chaînes sont pour nous aussi fortes que belles. Je viens vous apporter de fâcheuses nouvelles, mes filles. Mais en vain, je voudrais vous sceller ce qu'on ne vous saurait longtemps dissimuler. Vos frères sont aux mains. Les dieux ainsi l'ordonnent. Je veux bien l'avouer, ces nouvelles m'étonnent. Et je m'imaginais dans la divinité beaucoup moins d'injustice et bien plus de bonté. Ne nous consolez point. Contre tant d'infortune, la pitié parle en vain, la raison importune. Nous ne demandons pas qu'un courage si fort s'abaisse à notre exemple à se plaindre du sort. Recevez sans frémir ces mortelles alarmes. Voyez couler nos pleurs sans y mêler vos larmes. Enfin, pour toute grâce en de tels déplaisirs, gardez votre constance et souffrez nos soupirs. Loin de blâmer les pleurs que je vous vois répandre, je crois faire beaucoup de m'en pouvoir défendre. Et céderais peut-être à de si rudes coups si je prenais ici même intérêt que vous.
Non, Calbe, par son choix, m'ait fait haïr vos frères. Tous trois me sont encore des personnes bien chères. Mais enfin, l'amitié n'est pas du même rang et n'a point les effets de l'amour ni du sang. Je ne sens point pour eux la douleur qui tourmente Sabine comme sœur, Camille comme amante. Je puis les regarder comme nos ennemis et donne sans regret mes souhaits à mes fils. Ils sont, grâce aux dieux, dignes de leur patrie. Aucun étonnement n'a leur gloire flétrie. Et j'ai vu leur honneur croître de la moitié lorsqu'ils ont, des deux camps, refusé la pitié. Mais lorsqu'en dépit d'eux, on en a voulu d'autres, je ne le scelle point, j'ai joint mes voeux aux vôtres. Si le ciel pitoyable eût écouté ma voix, Albe serait réduite à faire un autre choix. Nous pourrions voir tantôt triompher les Horaces sans voir leurs bras souillés du sang des Curiaces, et de l'événement d'un combat plus humain dépendrait aujourd'hui l'honneur du nom romain. La prudence des dieux autrement en dispose. Sur leur ordre éternel mon esprit se repose. Ils s'arment en ce besoin de générosité et du bonheur public fait sa félicité. Tâchez d'en faire autant pour soulager vos peines. Et songez toutes deux que vous êtes romaines. Vous l'êtes devenues et vous l'êtes encore. Un si glorieux titre est un digne trésor. Un jour viendra que par toute la terre, Rome se fera craindre à l'égal du tonnerre. Et que tout l'univers, tremblant de sous ses lois, ce grand nom deviendra l'ambition des rois. Les dieux à notre aîné ont promis cette gloire. Nous venez-vous, Julie, à prendre la victoire. Mais plutôt du combat les funestes effets. Rome est sujette d'Albe, et vos fils sont défaits. Des trois, les deux sont morts. Son époux seul vous reste. Oh, d'un triste combat, effet vraiment funeste. Rome est sujette d'Albe. Et pour l'en garantir, il n'a pas employé jusqu'au dernier soupir. Non, non, cela n'est point. On vous trompe, Julie. Rome n'est point sujette. Ou mon fils est sans vie. Je connais mieux mon sang. Il sait mieux son devoir. Mille de nos remparts, comme moi, l'ont pu voir. Il s'est fait admirer tant qu'ont duré ses frères. Mais quand il s'est vu seul contre trois adversaires, près d'être enfermé d'eux, sa fuite l'a sauvé. Et nos soldats trahis ne l'ont pas achevé. Dans leur rang, à ce lâche, ils ont donné retraite. Je n'ai rien voulu voir après cette défaite. Oh, mes frères. Oh, ne les pleurez pas tous. Deux jouissent d'un sort dont leur père est jaloux. Que des plus nobles fleurs leur tombe soit couverte. La gloire de leur mort m'a payé. Ce bonheur a suivi leur courage invaincu qu'ils ont vu Rome libre, autant qu'ils ont vécu. Et ne l'auront point vu obéir qu'à son prince, ni dans l'état voisin devenir la province. Pleurer l'autre. Pleurer l'irréparable affront que sa fuite honteuse imprime à notre front. Pleurer le déshonneur de toute notre race et l'opprobre éternel qu'il laisse au nom d'Horace. Que vouliez-vous qu'il fît contre Troie ? Qu'il mourût. Ou qu'un beau désespoir alors le secoue. N'eût-il que d'un moment reculé sa défaite, Rome eût été du moins un peu plus tard sujette. Il eût avec honneur laissé mes cheveux gris, et c'était de sa vie un assez digne prix. Il est de tout son sang comptable à sa patrie. Chaque goutte épargnée a sa gloire flétrie. Chaque instant de sa vie après ce lâche tour, mais d'autant plus ma honte avec la sienne au jour. J'en romprai bien le cours. Et ma juste colère sur cet indigne fils usant des droits d'un père saura bien faire voir dans sa punition l'éclatant désaveu d'une telle action. Écoutez un peu moins ces ardeurs généreuses et ne nous rendez point tout à fait malheureux. Sabine, votre cœur se console aisément. Nos malheurs jusqu'ici vous touchent faiblement. Vous n'avez point encore de part à nos misères. Le ciel vous a sauvé votre époux et vos frères. Si nous sommes sujets, c'est de votre pays. Vos frères sont vainqueurs quand nous sommes trahis. Et voyant le haut point où leur gloire se monte, vous regardez fort peu ce qui nous vient de honte. Mais votre trop d'amour pour cet infâme époux vous donnera bientôt à plaindre, comme à nous. Vos pleurs en sa faveur sont de faibles défenses. J'atteste
des grands dieux, les suprêmes puissances, qu'avant ce jour fini, ses mains, ses propres mains, laveront dans son sang la honte des Romains. Ne me parlez jamais en faveur d'un infâme. Qu'il me fuit à l'égal des frères de sa femme. Pour conserver un sang qu'il tient si précieux, il n'a rien fait encore s'il évite mes yeux. Sabine, il peut mettre ordre. Ou de rechef, j'atteste le souverain pouvoir de la troupe céleste. Mon père, prenez un plus doux sentiment. Vous verrez Rome même en user autrement. Et de quelque malheur que le ciel l'ait comblé, excusez la vertu sous le nombre accablé. Le jugement de Rome est peu pour mon regard, Camille. Je suis père, et j'ai mes droits, à part. Je sais trop comment agit la vertu véritable. C'est sans en triompher que le nombre l'accable. Et sa même valeur, toujours en même point, succombe sous la force et ne lui cède point. Taisez-vous. Et sachons ce que nous veut Valère. Envoyé par le roi pour consoler un père et pour lui témoigner... N'en prenez aucun soin. C'est un soulagement dont je n'ai pas besoin. Et j'aime mieux voir mort que couvert d'infamie ceux que vient de m'ôter une main ennemie. Tous deux, pour leur pays, sont morts en gens d'honneur. Il me suffit. Mais l'autre est un rare bonheur. De tous les trois, chez vous, il doit tenir la place. On a-t-on vu périr en lui le nom d'Horace? Seul vous le maltraitez après ce qu'il a fait. C'est à moi seul aussi de punir son forfait. Quel forfait trouvez-vous en sa bonne conduite? Quel éclat de vertu trouvez-vous dans sa fuite? La fuite est glorieuse en cette occasion. Vous redoublez ma honte et ma confusion. Certes, l'exemple est rare et digne de mémoire de trouver dans la fuite un chemin à la gloire. Quelle confusion! Et quelle honte à vous d'avoir produit un fils qui nous conserve tous, qui fait triompher Rome et lui gagne l'Empire. À quels plus grands honneurs faut-il qu'un père aspire? Quels honneurs, quel triomphe et quel empire, enfin, lorsqu'Albe, sous ses lois, range notre destin? Que parlez-vous ici d'Albe et de sa victoire? Ignorez-vous encore la moitié de l'histoire? Je sais que par sa fuite, il a trahi l'État. Oui, s'il eut en fuyant terminé le combat. Mais on a bientôt vu qu'il ne fuyait qu'en homme qui savait ménager l'avantage de Rome. Quoi? Rome, donc? Triomphe! Apprenez la valeur de ce fils qu'à tort vous condamnez. Restez seul contre trois. Mais en cette aventure, tous trois étant blessés, et lui seul sans blessure, trop faible pour eux tous, trop fort pour chacun d'eux, il sait bien se tirer d'un pas si dangereux. Il fuit pour mieux combattre, et cette prompte ruse divise adroitement trois frères qu'elle abuse. Chacun le suit d'un pas au plus ou moins pressé, selon qu'il se rencontre au plus ou moins blessé. Leur ardeur est égale pour suivre sa fuite, mais leurs coups inégaux séparent leur poursuite. Horace, les voyant l'un de l'autre écartés, se retourne. Et déjà les croit demi-domptés. Il attend le premier, c'était votre gendre. L'autre, tout indigné qu'il ait osé l'attendre, en vain en attaquant fait paraître un grand cœur. Le sang qu'il a perdu ralentit sa vigueur. Albe, à son tour, commence à craindre un sort contraire. Elle crie au second qu'il secourt son frère. Il se hâte et s'épuise en efforts superflus. Il trouve en les joignant que son frère n'est plus. Hélas ! Tout hors d'haleine, il prend pourtant sa place et redouble bientôt la victoire d'Horace. Son courage sans force et d'un débile appui, voulant venger son frère, il tombe auprès de lui. L'air résonne des cris qu'au ciel chacun envoie, Albe en jette d'angoisse, et les Romains de joie. Comme notre héros se voit près d'achever, c'est peu pour lui de vaincre, il veut encore braver. J'en viens d'immoler deux aux mains de mes frères, Rome aura le dernier de mes trois adversaires. C'est à ses intérêts que je vais l'immoler, dit-il. Et tout d'un temps, on le voit y voler. La victoire entre eux deux n'était pas incertaine. L'Albin, percé de coups, ne se traînait qu'à peine, et comme une victime aux marches de l'autel, il semblait présenter sa gorge au coup mortel. Aussi le reçoit-il peu s'en faut sans défense, et son trépas de Rome établit la puissance. Oh, mon fils! Oh, ma joie!
Oh, l'honneur de nos jours. Oh, d'un état penchant l'inespéré secours. Vertu digne de Rome et sang digne d'Horace. Appui de ton pays et gloire de ta race. Quand pourrais-je étouffer dans tes embrassements l'erreur dont j'ai formé de si faux sentiments? Quand pourra mon amour baigner avec tendresse ton front victorieux de larmes d'allégresse? Vos caresses bientôt pourront se déployer. Le roi, dans un moment, vous le va renvoyer et remettre à demain la pompe qu'il prépare d'un sacrifice aux dieux pour un bonheur si rare. Aujourd'hui seulement, on s'acquitte vers eux par des chants de victoire et par de simples vœux. C'est où le roi le mène, et tandis, il m'envoie faire office vers vous de douleur et de joie. Mais cet office encore n'est pas assez pour lui. Il y viendra lui-même, et peut-être aujourd'hui. Il croit mal reconnaître une vertu si pure, si de sa propre bouche il ne vous en assure. S'il ne vous dit chez vous, combien vous doit l'état. De tels remerciements ont pour moi trop d'éclat, et je me tiens déjà trop payé par les vôtres du service d'un fils et du sang des deux autres. Il ne sait ce que c'est d'honorer à demi, et son sceptre arraché des mains de l'ennemi fait qu'il tient cet honneur qu'il lui plaît de vous faire au-dessous du mérite et du fils et du père. Je vais lui témoigner quel noble sentiment la vertu vous inspire en tous vos mouvements et combien vous montrez d'ardeur pour son service. Je vous devrai beaucoup pour un si bon fils. Ma fille, il n'est plus temps de répandre des pleurs. Il sied mal dans verser où l'on voit tant d'honneur. On pleure injustement des pertes domestiques quand on en voit sortir des victoires publiques. Rome triomphe d'Albe. Et c'est assez. Tous nos maux, à ce prix, doivent nous être doux. En la mort d'un amant, vous ne perdez qu'un homme, dont la perte est aisée à réparer dans Rome. Après cette victoire, il n'est point de Romain qui ne soit glorieux de vous donner la main. Il me faut à Sabine emporter la nouvelle. Ce coup sera sans doute assez rude pour elle, et ses trois frères morts par la main d'un époux lui donneront des pleurs bien plus justes qu'à vous. Mais j'espère aisément en dissiper l'orage, et qu'un peu de prudence aidant son grand courage fera bientôt régner sur un si noble cœur le généreux amour qu'elle doit au vainqueur. Cependant, étouffez cette lâche tristesse. Recevez-le s'il vient avec moins de faiblesse. Faites-vous voir sa sœur. Et qu'en un même flanc, le ciel vous a tous deux formés d'un même sang. Oui. Je lui ferai voir par d'infaillibles marques qu'un véritable amour brave la main des parques. Mais ne prend point de loi de ces cruels tyrans qu'un astre injurieux nous donne pour parents. Tu blâmes ma douleur. Tu l'oses nommer là. Je l'aime d'autant plus que plus elle te fâche, impitoyable père. Et par un juste effort, je la veux rendre égale aux rigueurs de mon sort. En vit-on jamais un dont les rudes traverses prissent en moins de rien tant de faces diverses? Qui fut doux tant de fois et tant de fois cruel et porta tant de coups avant le coup mortel? Vit-on jamais une âme en un jour plus atteinte de joie et de douleur, d'espérance et de crainte, asservie en esclave à plus d'événements et le piteux jouet de plus de changements? Un oracle m'assure, un songe me travaille, la paix calme l'effroi que me fait la bataille, mon hymen se prépare, et presque en un moment, pour combattre mon frère, on choisit mon amant. Ce choix me désespère et tous le désavouent. La partie est rompue et les dieux la renouent. Rome semble vaincue et celle des trois Albins curias en mon sang n'a point trempé ses mains. Oh Dieu!
Sentais-je alors des douleurs trop légères pour le malheur de Rome et la mort de deux frères? Et me flattais-je trop quand je croyais pouvoir l'aimer encore sans crime et nourrir quelque espoir? Sa mort m'en punit bien. Et la façon cruelle dont mon âme est perdue en reçoit la nouvelle. Son rival me la prend. Et faisant à mes yeux d'un si triste succès le récit odieux, il porte sur le front une allégresse ouverte que le bonheur public fait bien moins que ma perte, et bâtissant en l'air sur le malheur d'autrui aussi bien que mon frère, il triomphe de lui. Mais ce n'est rien encore au prix de ce qui reste. On demande ma joie en un jour si funeste. Il me faut applaudir aux exploits du vainqueur et baiser une main qui me perce le cœur. On est sujet de pleurs si grands, si légitimes. Se plaindre est une honte et soupirer un crime. Leur brutale vertu veut qu'on s'estime heureux. Et si l'on est barbare, on n'est point généreux. Dégénérons mon cœur d'un si vertueux père. Soyons indignes sœurs d'un si généreux frère. C'est gloire de passer pour un cœur abattu quand la brutalité fait la haute vertu. Éclatez mes douleurs. À quoi bon vous contraindre? Quand on a tout perdu, que saurait-on plus craindre? Pour ce cruel vainqueur, n'ayez point de respect, loin d'éviter ses yeux, croissez à son aspect, offensez sa victoire, irritez sa colère, et prenez s'il se peut plaisir à lui déplaire. Il vient. Préparons-nous à montrer constamment ce que doit une amant à la mort d'un amant. Ma sœur, voici le bras qui venge nos deux frères, le bras qui rompt le cours de nos destins contraires, qui nous rend maîtres d'Albe. Enfin, voici le bras qui seul fait aujourd'hui le sort de deux états. Vois ces marques d'honneur, ces témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs, c'est ce que je lui dois. Rome n'en veut point voir après de tels exploits, et nos deux frères, morts dans le malheur des armes, sont trop payés de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang qui est pendu, je cesserai pour eux de paraître affligé, et j'oublierai leur mort que vous avez vengée. Mais qui me vengera de celle d'un amant pour me faire oublier sa perte en un moment? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher Curias! Oh, d'une indigne sœur, insupportable audace! D'un ennemi public dont je reviens vainqueur, le nom est dans ta bouche et l'amour dans ton cœur. Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire, ta bouche la demande et ton cœur la respire. Suis moins ta passion, règle mieux tes désirs. Ne me fais plus rougir d'entendre tes soupirs. Tes flammes désormais doivent être étouffées. Bannis-les de ton âme et songe à mes trophées, qu'ils soient dorénavant ton unique entretien. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, rends-moi mon Curias. Ou laisse agir ma flamme. Ma joie et mes douleurs dépendaient de son sort. Je l'adorais vivant et je le pleure mort. Ne cherche plus ta sœur où tu l'avais laissée. Tu ne revois en moi qu'une amante offensée qui, comme une furie attachée à tes pattes, veut incessamment reprocher son trépas, tigre altéré de sang, qui me défend les larmes, qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes et que jusque au ciel élevant tes exploits, moi-même je le tue de seconde fois. Puisse tant de malheurs accompagner ta vie que tu tombes au point de me porter en vie. Et toi, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire si chère à ta brutalité. Oh ciel, qui vit jamais une pareille rage? Crois-tu donc que je sois insensible à l'outrage? Que je souffre en mon sang ce mortel déshonneur? Aime. Aime cette mort qui fait notre bonheur.
et préfère du moins au souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. L'unique objet de mon ressentiment. Rome, à qui vient ton bras d'immoler mon amant? Rome, qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome, enfin, que je hais parce qu'elle t'honore. Puissent tous ses voisins ensemble conjurer, saper ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contre elle à l'Occident s'allie, que 100 peuples unis des bouts de l'univers passent pour la détruire, elle est monstre et la mère, qu'elle-même sur soi renverse ses murailles et de ses propres mains déchire ses entrailles, que le courroux du ciel allumé par mes voeux fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu, puissais-je de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres et tes lauriers en poudre, voir le dernier Romain à son dernier soupir, moi seul en être cause et mourir de plaisir. C'est trop, ma patience à la raison fait place, va dedans les enfers, plaindre ton curiace. Oh, ainsi reçoivent un châtiment soudain quiconque ose pleurer un ennemi romain. Que venez-vous de faire? Un acte de justice! Un semblable forfait veut un pareil supplice. Vous deviez la traiter avec moins de rigueur. Ne me dis plus qu'elle est mon sang et ma sœur. Mon père ne peut plus l'avouer pour sa fille. Qui maudit son pays, renonce à sa famille. Des noms si pleins d'amour ne lui sont plus permis. De ses plus chers parents, il fait ses ennemis. Le sang même les arme en haine de son crime. La plus prompte vengeance en est plus légitime, et ce souhait impie encore qu'impuissant est un monstre qu'il faut étouffer en naissant. À quoi s'arrête ici ton illustre colère? Viens voir mourir ta sœur dans les bras de ton père. Viens repaître tes yeux d'un spectacle si doux. Et si tu n'es point là de ces généreux coups immoles, ô cher pays des vertueux Horace, reste malheureux du sang des curiaces. Si prodigue du tien, n'épargne pas le leur, joins Sabine à Camille, et ta femme à ta sœur, nos crimes sont pareils, ainsi que nos misères, je soupire comme elle et déplore mes frères, plus coupables en ce point contre tes dures lois, qu'elles n'en pleuraient qu'un, et que j'en pleure droit. Qu'après son châtiment, ma faute continue. Sèche tes pleurs, Sabine, ou les cache à ma vue. Rends-toi digne du nom de ma chaste moitié, et ne m'accable point d'une indigne pitié. Si l'absolu pouvoir d'une pudique flamme ne nous laisse à tous deux qu'un pensée et qu'une âme, c'est à toi d'élever tes sentiments au mien, non à moi de descendre la honte des tiens. Je t'aime et je connais la douleur qui te presse. Embrasse ma vertu pour vaincre ta faiblesse. Participe à ma gloire au lieu de la souiller. Tâche à t'en revêtir, non à m'en dépouiller. Es-tu de mon honneur si mortel ennemi que je te plaise mieux couvert d'une infamie? Sois plus femme que sœur, et te réglant sur moi, fais-toi de mon exemple une immuable loi. Cherche pour t'imiter des âmes plus parfaites. Je ne t'impute point les pertes que j'ai faites, j'en ai les sentiments que je dois en avoir et je m'en prends au sort, plutôt qu'à ton devoir. Mais enfin, je renonce à la vertu romaine, si pour la posséder je dois être inhumaine, et ne puis voir en moi la femme du vainqueur sans y voir des vaincus, la déplorable sœur. Mon crime redoublé n'aime pas ta colère. Oh, que Camille est heureuse! Elle a pu te déplaire, elle a reçu de toi tout ce qu'elle a prétendu, elle recouvre là-bas tout ce qu'elle a perdu. Cher époux, cher auteur du tourment qui me presse, écoute la pitié si ta colère cesse. Exerce l'une ou l'autre après de tels malheurs, à punir ma faiblesse, finir mes douleurs. Je demande la mort pour grâce ou pour supplice, qu'elle soit un effet d'amour ou de justice, n'importe.
Tous ces traits n'auront rien que de doux si je les vois partir de la main d'un époux. Quelle injustice, ô Dieu, d'abandonner aux femmes un empire si grand sur les plus belles âmes, et de se plaire à voir de si faibles vainqueurs régner si puissamment sur les plus nobles cœurs. À quel point ma vertu devient-elle réduite? Rien ne m'en saurait plus garantir que la fuite. Adieu, ne me suis point ou retiens tes soupirs. Oh, colère! Oh, pitié, sourdes à mes désirs, vous négligez mon crime et ma douleur vous lasse, et je n'obtiens de vous ni supplice ni grâce. Allons-y. Par nos pleurs, faire encore un effort. Et n'employons après que nous à notre mort. Retirons nos regards de cet objet funeste pour admirer ici le jugement céleste. Quand la gloire nous enfle, il sait bien comme il faut confondre notre orgueil qui s'élève trop haut. Je ne plains point Camille. Elle était criminelle. Je me tiens plus à plaindre et je te plains plus qu'elle. Moi d'avoir mis au jour un cœur si peu romain, toi d'avoir, par sa mort, déshonoré ta main. Je ne la trouve point injuste ni trop prompte, mais tu pouvais, mon fils, t'en épargner la honte. Son crime, quoiqu'énorme et digne du trépas, était mieux impuni que puni par ton bras. Disposez de mon sang, les lois vous en font maître. J'ai cru devoir le sien au lieu qui m'ont vu naître. Si dans vos sentiments mon zèle est criminel, s'il m'en faut recevoir un reproche éternel, si ma main en devient honteuse et profanée, vous pouvez d'un seul mot trancher ma destinée. Reprenez tout ce sang de qui ma lâcheté a si brutalement souillé la pureté. Ma main n'a pu souffrir de crime en votre race, ne souffrez point de tâche en la maison d'Horace. C'est en ces actions dont l'honneur est blessé qu'un père tel que vous se montre intéressé. Son amour doit se taire où toute excuse est nulle. Lui-même il y prend part quand il les dissimule, et de sa propre gloire il fait trop peu de cas quand il ne punit point ce qu'il n'approuve pas. Il n'use pas toujours d'une rigueur extrême. Il épargne ses fils, bien souvent pour soi-même. Sa vieillesse sur eux aime à se soutenir et ne les punit point de peur de se punir. Je te vois d'un autre œil que tu ne te regardes. Je sais, mais le roi vient. Je vois entrer ses gardes. Oh, sire, un tel honneur a trop d'excès pour moi. Ce n'est point en ce lieu que je dois voir mon roi. Permettez qu'à genoux... Non ! Levez-vous, mon père. Je fais ce qu'en ma place un bon prince doit faire. Un si rare service et si fort important veut l'honneur le plus rare et le plus éclatant. Vous en aviez déjà sa parole pour gage, je ne l'ai pas voulu différer davantage. J'ai su par son rapport, et je n'en doutais pas, comme de vos deux fils vous portez le trépas, et que déjà votre âme étant trop résolue, ma consolation vous serait superflue. Mais je viens de savoir quel étrange malheur d'un fils victorieux a suivi la valeur, et que son trop d'amour pour la cause publique, par ses mains à son père, ôte une fille unique. Ce coup est un peu rude à l'esprit le plus fort, et je doute comment vous portez cette mort. Sire, avec déplaisir, mais avec patience. C'est l'effet vertueux de votre expérience. Beaucoup, par un langage, ont appris comme vous que le malheur succède au bonheur le plus doux. Peu savent comme vous s'appliquer ce remède, et dans leur intérêt, toute leur vertu cède. Si vous pouvez trouver dans ma compassion quelque soulagement pour votre affliction, ainsi que votre mal, sachez qu'elle est extrême, et que je vous en plains autant que je vous aime. Sire, puisque le ciel entre les mains des rois dépose sa justice et la force des lois, et que l'État demande aux princes légitimes des prix pour les vertus, des peines pour les crimes, souffrez qu'un bon sujet vous fasse souvenir que vous plaignez beaucoup ce qu'il vous faut punir. Souffrez... Quoi ? Qu'on envoie un vainqueur au supplice ? Permettez qu'il achève, et je ferai justice. J'aime à la rendre à tous, à toute heure, en tout lieu,
C'est par elle qu'un roi se fait un demi-dieu. Et c'est donc je vous plains qu'après un tel service, on puisse contre lui me demander justice. Souffrez donc, ô grand roi, le plus juste des rois, que tous les gens de bien vous parlent par ma voix. Non que nos cœurs jaloux de ces honneurs s'irritent. S'il en reçoit beaucoup, c'est haut fait le mérite. Ajoutez-y plutôt que d'en diminuer. Nous sommes tous encore prêts d'y contribuer. Mais puisque d'un tel crime il s'est montré capable, qu'il triomphe en vainqueur et périsse en coupable. Arrêtez sa fureur et sauvez de sa main, si vous voulez régner, le reste des Romains. Il y va de la perte ou du salut du reste. La guerre avait un cours si sanglant, si funeste. Et les nœuds de l'hymen durant nos bons destins ont tant de fois uni des peuples si voisins qu'il est peu de Romains que le parti contraire n'intéresse en la mort d'un gendre ou d'un beau-frère et qui ne soit forcé de donner quelques pleurs dans le bonheur public à leur propre malheur. Si c'est offenser Rome et que l'heure de ses armes l'autorise à punir ce crime de nos larmes, quel sang épargnera ce barbare vainqueur qui ne pardonne pas à celui de sa sœur et ne peut excuser cette douleur pressante que la mort d'un amant jette au cœur d'une amante quand, près d'être éclairée du nuptial flambeau, elle voit avec lui son espoir au tombeau. Faisant triompher Rome, il se l'est asservi. Il a sur nous un droit et de mort et de vie. Et nos jours criminels ne pourront plus durer qu'autant qu'à sa clémence il plaira l'endurer. Je pourrais ajouter aux intérêts de Rome combien un pareil coup est indigne d'un homme. Je pourrais demander qu'on mit devant vos yeux ce grand et rare exploit d'un bras victorieux. Vous verriez un beau sang pour accuser sa rage d'un frère si cruel rejaillir au visage. Vous verriez des horreurs qu'on ne peut concevoir. Son âge et sa beauté vous pourraient émouvoir, mais je hais ces moyens qui sentent l'artifice. Vous avez à deux mains remis le sacrifice. Pensez-vous que les dieux, vengeurs des innocents, d'une main parricide acceptent de l'encens? Sur vous, ce sacrilège tirerait sa peine. Ne le considérez qu'un objet de leur haine, et croyez avec nous qu'en tous ces trois combats, le bon destin de Rome a plus fait que son bras, puisque ces mêmes dieux, auteurs de sa victoire, ont permis qu'aussitôt il en souillât la gloire, et qu'un si grand courage, après ce noble effort, fut digne en même jour de triomphe et de mort. Sire, c'est ce qu'il faut que votre arrêt décide. En ce lieu, Rome a vu le premier parricide, la suite en est à craindre, et la haine des cieux. Sauvez-nous de sa main, et redoutez les dieux. Défendez-vous, Horace. À quoi bon me défendre? Vous savez l'action, vous la venez d'entendre. Ce que vous en croyez me doit être une loi. Sire, on se défend mal contre la vie d'un roi. Et le plus innocent devient soudain coupable quand aux yeux de son prince il paraît condamnable. C'est crime qu'envers lui se vouloir excuser. Notre sang est son bien, il en peut disposer, et c'est à nous de croire, alors qu'il en dispose, qu'il ne s'en prive point sans une juste cause. Sire, prononcez donc, je suis prêt d'obéir. D'autres aiment la vie, et je la dois haïr. Je ne reproche point à l'ardeur de Valère qu'en amant de la sœur il accuse le frère. Mes vœux avec les siens conspirent aujourd'hui. Il demande ma mort, je la veux comme lui. Un seul point entre nous met cette différence, que mon honneur par là cherche son assurance, et qu'à ce même but nous voulons arriver, lui pour flétrir ma gloire, et moi pour la sauver. Sire, c'est rarement qu'il s'offre une matière à montrer d'un grand cœur la vertu tout entière. Selon l'occasion, elle agit plus ou moins et paraît forte ou faible aux yeux de ses témoins. Le peuple, qui voit tout seulement par l'écorce, s'attache à son effet pour juger de sa force. Il veut que ses dehors gardent un même cours. Qu'ayant fait un miracle, elle en fasse toujours. Après une action pleine, haute, éclatante, tout ce qui brille au moins remplit mal son attente. Il veut qu'on soit égal en tout temps, en tout lieu. Il n'examine point si l'or on pouvait mieux, ni que s'il ne voit pas sans cesse une merveille, l'occasion est moindre et la vertu pareille. Son injustice accable et détruit les grands noms. L'honneur des premiers faits se perd par les seconds, et quand la renommée a passé l'ordinaire, si l'on ne veut déchoir, il faut ne plus rien faire. Je ne vanterai point les exploits de mon bras. Votre Majesté, sire, a vu mes trois combats.
Il est bien malaisé qu'un pareil les seconde. Qu'une autre occasion à celle-ci réponde, et que tout mon courage, après de si grands coups, parvienne à des succès qui n'aillent au-dessous. Si bien que pour laisser une illustre mémoire, la mort seule, aujourd'hui, peut conserver ma gloire. Encore la fallait-il sitôt que j'eus vaincu, puisque pour mon honneur j'ai déjà trop vécu. Un homme tel que moi voit sa gloire ternie quand il tombe en péril de quelque ignominie, et ma main aurait su déjà m'en garantir, mais sans votre congé mon sang n'ose sortir. Comme il vous appartient, votre aveu doit se prendre. C'est vous le dérober qu'autrement le répandre. Rome ne manque point de généreux guerriers, assez d'autres sans moi soutiendront vos lauriers, que votre majesté désormais m'en dispense. Et si ce que j'ai fait vaut quelques récompenses, permettez, ô grand roi, que de ce brave vainqueur je m'immole à ma gloire et non pas à ma sœur. Sire, écoutez Sabine et voyez dans son âme les douleurs d'une sœur et celles d'une femme qui, toute désolée à vos sacrés genoux, pleure pour sa famille et craint pour son époux. Ce n'est pas que je veuille avec cet artifice dérober un coupable aux mains de la justice, quoi qu'il ait fait pour vous traiter le comme tel. Et punissez en moi ce noble criminel. Les nœuds de l'Hyménée et son amour extrême font qu'il vit plus en moi qu'il ne vit en lui-même. Et si vous m'accordez de mourir aujourd'hui, il mourra plus en moi qu'il ne mourrait en lui. La mort que je demande et qu'il faut que j'obtienne augmentera sa peine et finira la mienne. Si vous voyez l'excès de mes tristes ennuis, l'effroyable état où mes jours sont réduits, quelle horreur d'embrasser un homme dont l'épée de toute ma famille a la trame coupée. Et quelle impiété de haïr un époux pour avoir bien servi les siens, l'état. Et vous, et mes reins bras souillés du sang de tous mes frères, n'aimez pas un mari qui finit nos misères, sire. Délivrez-moi par un heureux trépas des crimes de l'aimer. Et de ne l'aimer pas, j'en nommerai la reine une faveur bien grande. Ma main peut me donner ce que je vous demande, mais ce trépas, enfin, me sera bien plus doux si je puis de sa honte affranchir mon époux, si je puis, par mon sang, apaiser la colère des dieux qu'a pu fâcher sa vertu trop sévère, satisfaire en mourant aux mânes de sa sœur, et conserver à Rome un si bon défenseur. Sire, c'est donc à moi de répondre à Valère. Mes enfants avec lui conspirent contre un père. Tous trois veulent me perdre, et s'arment sans raison contre si peu de sang qui reste en ma maison. Toi, qui par des douleurs à ton devoir contraire veux quitter un mari pour rejoindre tes frères, va plutôt consulter leur mâne généreux. Ils sont morts, mais pour Albe, et s'en tiennent heureux. Tous trois désavoueront la douleur qui te touche, les larmes de tes yeux, les soupirs de ta bouche, l'horreur que tu fais voir d'un mari vertueux. Sabine, sois leur sœur. Suis ton devoir, comme eux. Contre ce cher époux, Valère en vain s'anime. Un premier mouvement ne fut jamais un crime. Et la louange est due au lieu du châtiment quand la vertu produit ce premier mouvement. Aimer nos ennemis avec idolâtrie, de rage en leur trépas maudire la patrie, souhaiter à l'État un malheur infini, c'est ce qu'on nomme crime. Et ce qui la punit. Le seul amour de Rome a sa main animée. Il serait innocent s'il l'avait moins aimé. Qu'ai-je dit, sire ? Il l'est. Et ce bras paternel l'aurait déjà puni s'il était criminel. J'aurais su mieux user de l'entière puissance que me donne sur lui les droits de la naissance. J'aime trop l'honneur, sire. Et ne suis point grand à souffrir ni d'affront ni de crime en mon sang. C'est donc je ne veux point de témoin que Valère. Il a vu quel accueil lui gardait ma colère lorsqu'ignorant encore la moitié du combat, je croyais que sa fuite avait trahi l'État. Qui le fait se charger des soins de ma famille? Qui le fait, malgré moi, vouloir venger ma fille? Et par quelle raison
dans son juste trépas, prend-il un intérêt qu'un père ne prend pas? On craint qu'après sa sœur, il n'en maltraite d'autres. Sire, nous n'avons pas qu'à la honte des nôtres. Et de quelque façon qu'un autre puisse agir, qui ne nous touche point, ne nous fait point rougir. Tu peux pleurer, Valère, et même aux yeux d'Horace, il ne prend intérêt qu'au crime de sa race, qui n'est point de son sang, ne peut faire d'affront aux lauriers immortels qui lui saignent le front. Laurier, sacré rameau qu'on veut réduire en poudre, vous qui mettez sa tête à couvert de la foudre, l'abandonnerez-vous à l'infâme couteau qui fait choir les méchants sous la main d'un bourreau? Romain, souffrirez-vous qu'on vous immole un homme sans qui Rome aujourd'hui cesserait d'être Rome? Et qu'un Romain s'efforce d'attacher le renom d'un guerrier à qui tous doivent un si beau nom? Dis Valère, dis-nous si tu veux qu'il périsse ou tu penses choisir un lieu pour son supplice. Sera-ce entre ces murs que mille et mille voix font résonner encore du bruit de ses exploits? Sera-ce hors des murs, au milieu de ces places qu'on voit fumer encore du sang des Curiaces entre leurs trois tombeaux, et dans ce champ d'honneur, témoin de sa vaillance et de notre bonheur, tu ne saurais cacher sa peine à sa victoire. Dans les murs, hors des murs, tout parle de sa gloire, tout s'oppose à l'effort de ton injuste amour, qui veut d'un si bon sang souiller un si beau jour. Alpe ne pourra pas souffrir un tel spectacle, et Rome, par ses pleurs, y mettra trop d'obstacles. Vous les préviendrez, sire. Et par un juste arrêt, vous saurez embrasser bien mieux son intérêt. Ce qu'il a fait pour elle, il peut encore le faire. Il peut la garantir encore d'un sort contraire. Sire, ne donnez rien à mes débiles hommes. Rome aujourd'hui m'a vu père de 4 enfants. 3, en ce même jour, sont morts pour sa querelle. Il m'en reste encore 1. Conservez-le pour elle. N'ôtez pas à ses murs un si puissant appui. C'est elle que je sers en vous parlant pour lui. Sire, j'en ai trop dit, mais l'affaire vous touche. Et Rome tout entière a parlé par ma bouche. Sire, permettez-moi... Valère, c'est assez. Vos discours par les leurs ne sont pas effacés. J'en garde dans mon esprit les formes plus pressantes et toutes vos raisons me sont encore présentes. Cette énorme action, faite presque à nos yeux outrage de la nature et blesse jusqu'aux dieux. Un premier mouvement qui produit un tel crime ne saurait lui servir d'excuse légitime. Les moins sévères lois en ce point sont d'accord. Et si nous les suivons, il est digne de mort. Si, d'ailleurs, nous voulons regarder le coupable, ce crime, quoique grand, énorme, inexcusable, vient de la même épée, et part du même bras qui me fait aujourd'hui maître de 2 États. 2 sceptres en ma main, Albaron asservi, parle bien hautement en faveur de sa vie. Sans lui, je payerai où je donne la loi et je serai sujet où je suis 2 fois roi. Assez de bons sujets dans toutes les provinces par des vœux impuissants s'acquittent vers leurs princes. Tous les peuvent aimer, mais tous ne peuvent pas, par d'illustres effets, assurer leurs États. Et l'art et le pouvoir d'affermir des couronnes sont des dons que le ciel fait à peu de personnes. De pareils serviteurs sont la force des rois, et de pareils aussi sont au-dessus des lois. Qu'elles se taisent donc. Que Rome dissimule ce que dès sa naissance elle vit en Romule. Elle peut bien souffrir en son libérateur ce qu'elle a bien souffert en son premier auteur. Vis donc, Horace, vis, guerrier trop magnanime. Ta vertu met ta gloire au-dessus de ton crime. Sa chaleur généreuse a produit ton forfait. Une cause si belle, il faut souffrir les faits. Vie pour servir l'État, vie!
mais aime Valère. Qu'il ne reste entre vous ni haine ni colère, et soit qu'il ait choisi l'amour ou le devoir, sans aucun sentiment, résous-toi de le voir. Sabine, écoutez-moi la douleur qui vous presse. Chassez de ce grand cœur ces marques de faiblesse. C'est en séchant vos pleurs que vous vous montrerez la véritable sœur de ceux que vous pleurez. Mais nous devons au Dieu demain un sacrifice. Et nous aurons le ciel à nos vœux mal propices si nos prêtres, avant que de sacrifier, ne trouvaient le moyen de le purifier. Son père en prendra soin. Il lui sera facile d'apaiser tout d'un temps les mânes de Camille. Je la plains. Et pour rendre à son sort rigoureux ce que peut souhaiter son esprit amoureux, puisqu'en un même jour, l'ardeur d'un même zèle achève le destin de son amante et d'elle, je veux qu'un même jour, témoin de leurs deux morts, en un même tombeau voie enfermer leur corps. Camille, ainsi le ciel t'avait bien averti des tragiques succès qu'il t'avait préparés. Mais toujours, du secret, il cache une partie aux esprits les plus nets et les mieux éclairés. Il semblait nous parler de ton proche Hyménée. Il semblait tout promettre à tes vœux innocents. Et nous cachant ainsi ta mort inopinée, sa voix n'est que trop vraie en trompant notre sens. Albérum, aujourd'hui, prennent une autre face. Tes vœux sont exaucés. Elle goûte la paix, et tu vas être unie avec ton Curiace sans qu'aucun mauvais sort t'en sépare jamais.